tlawmpal te biaruah biahalnak zong kan ngei lai. Mah bantuk biakinn nan cawk khawh tikah mano pastor lei in zeitindah na feeling si na kan chim kho hna ma? A si. A bantukin nanmah CCN lei in bantuk halnak caan ṭha nan ka pek ca kai lawm ve. I atu hi bantuk biakinn kan cawkmi keimah ka hmuh ning ahcun Pathian thluachuah a si ka ti kai lawm ngaingai. Cun keimah kai lawmh lawng si loin kanmah mino lei zong an i lawm cun Khrihfabu lei zong hi lawmhnak an nei cio lai tiah zumhnak ka nei. I keimah ka khansa ka feeling ahcun hi biakinn kan cawk khawhmi hi kanmah ti ti khawhnak si lo Pathian thawng a si timi hi ka hmuh tikah hin keimah pumpak zong in kai lawm i cun hi bantukin hmailei ah kanmah Laimi phun a simi pawl zong nih biakinn cawk khawhnak le ngeih khawhnak zong hi ngei cio hna sehlaw timi zong hi ka saduhthah a si. Zeiruang tiah cun hika ram kan phak tikah Mirang biakinn kan mi hlan tikah hin kan duh paoh in Pathian kan thangṭhat i kan um tikah kan sia khi a rem lo caan zong hi kan duh paoh in kan hmang kho lo cun kan fale zong hi Laimi cu kan theih bantukin kan fale zong hi chimh cawnpiak khawh hi an har ngai tikah kanmah le biakinn tein zalong tein hi bantuk i kan i pumh khawhmi le Pathian kan thangṭhat khawhmi hi cu zakhat a zakhat keimah feeling ka kai nuamhnak le kai lawmhnak hi chim ding khi tampi ka nei nain chim cawk lo ka nei timi lawmhnak chim cawk lo ka nei timi khi ka chim duhnak si tampi ka lawm. Cun pakhat te ah mino pastor dirhmun khin mino pastor dirhmun in zeitindah biakinn nan ngeih hlan le nan ngeih hnu te mino nan cawlcanghnak khin zeidah aa dang tiah na hmuhmi hna um maw? Si. Ai dannak tete um i kanmah biakinn kan neih hlan ah hin cun kannih hi zarhteni zan fatin te hi thlacawnnak kan nei. I hi bantuk zarhteni zan thlacawnnak kan neih te hin minang biakinn kan hlan ahcun anmah nih khun an kan piuh lo khan cun kan cawng kho ti lo. Cun anmah nih biakinn hlan biakinn hman kan duh an ti si ah khan cun kan duh tawk kan hmang kho ti lo. Mah te khin mino lei kan i timhnak program thlacawnnak zong cun a dangdang fellowship te hna le eidinnak te hna zong khi tampi a kan donh khanh le cu tikah kanmah le biakinn te kan van ngeih tikah hin cun khi kha bantuk tete khi um lo te khin duh duh paoh khin Pathian kan thangṭhat kho kan cawlcang kho tikah khin vai kan za long ngai kan i nuam ngai makha dannak te khi si. Si kan i lawm. Si si. Ummi le a leng in hawi leng kan neihmi paohpaoh ca zongah Bawi Khrih nunnak taksa thlarau lungthin damnak khamhnak tlamtling an conak hmun ding caah Bawipa nan thluachuah. Atu CCN pawl kan umnak hi biakinn luh a tuahmi hna CRC an senior pastor pa i office chung kan um lio si. An senior pastor pa ha biaruahnak tlawmpal te kan vun ngei ta lai i amah bantukin biakinn pi nan cawk khawh tik hin CCN si zong ah Laimi zong dihlak zong kan i lawm theo lai ti zumhnak kan ngei i nan biakinn nan rak thok kum la a kong te khi tlawmpal ten vun kan chim ta law. Si si si. Hi Laimi tlawmte kan um lio ah hin meka hin 2004 hin home sale in tlawmpal tete bawmhnak kan rak tuah i kum thong hnih le kum ruk a van si khan meeting Pu Bawi Ling inn ah kan tuah i Khrihfabu ten dir ve sila ṭha la tiah kan ceih tikah a min zeitindah kan ti lai kan ti tikah vote a tam cem in kan rak lak i Kawl holh kan hman chih lai kan rak ti caah Burmese Revival Fellowship tiah kan rak ti. Sihmanhsehlaw caan a van kal van kal i kum thum kan kal tik kum thong hna kum kua kan phak tikah Kawl holh cu kan hman chih nain Kawl ngaingai member kan neih hna lo tikah B hi i phioh usalaw fellowship hi i phioh usalaw Chin Revival Church tiah au ko si tiah kan ti le cucaah cun CRC ti cu kum thong hlal kum kua hin kan van thok. Ma kan dir hram thok ning cu si. Si cun biakinn nan ngeih khawh hnga nak ding ah hin zeitluk in dah timhtuahnak nan ngeih i a zei pawl khi tah kan kan i harh ngai rua tiah senior dirhmun in na ruahmi um ahcun la biakinn a caw rih lomi Laimi zong tampi kan Khrihfabu zong tampi kan um tikah van kan na ruahnak na experience kha van kan cheu ve lo. Biakinn cawk hi a rak fawi lo. A pakhatnak ah a kan cawkpiaktu hi kan Pathian bak si. Pathian nih keimah tal lo cun tuah khawhmi nan nei lo a ti le amah nih a kan tuahpiakmi a si ti kan hmuh tikah Pathian sinah sunparnak kan pek. Cun a pahnihnak ah cun kan tlawm tikah kum khat nak hna hi ṭuan man la lo tein kum khat chung ka rak ṭuan piak hna i mah kha kan phaisa hmuh chunmi te kha kan khon. Cutun kum hnihnak zong ah tlawmpal an ka pek le mah te khan kan phaisa hmuhmi kan van khon pin ah a donghnak lei kum thong hlei kum hra kum hlei khat kum hlei hnih hi cu kum khat voi khat in faith promise kan tuah le zumhnak biakam biakinn caah kan ti le Khrihfabu a dawmi hna nih an i kam i mi tam deuh nih an i kam ning in an pek nain US nun cu harsa the cio sale ai kam ning a pe kho lomi zong an um. I cucaah cun biakinn cawk hi a fawi te lo le a ngai ngai le taktak ti ahcun a kan cawkpiaktu le a kan tuahpiaktu hi Pathian sale thlacamnak in kan ap peng Bawipa kan sawm peng tikah a kan tuahpiakmi si le Laimi biakinn ah nei rih lomi hna le caw rih lomi hna zong nih a pakhatnak ah kanmah cawl loin Bawipa tu cawlter in Pathian sinah thla cam bak ko selaw Pathian a kan tuahpiak cio ko lai a tuahtu Bawipa si ko timi kha ka chim duh. Macun pakhat te Laimi Khrihfabu paoh nih kan i biakinn a ngei lomi paoh kan ti lai cu. Nih khin biakinn kan ngeih ahcun kan ṭhawng deuh hrimhrim lai zumhnak zong ah a zei paoh in kan ṭhawng deuh lai te khin ho paoh nih biakinn a ngei lomi paoh nih khin i ruah chih si. E biakinn zong sak an i zuam cio. E nang na van cawk le sak zong an i zuam cio. E nang na van cawk khawh cang nan cawk khawh cang tikah hin zeitindah zumhnak lei hna in nan ṭhannak um maw zeidah kan biakinn nan ngeih hlan le nan ngeih hnu khi zeidah nan i dannak um zumhnak lei si zongah vawlei lei si zongah kan ṭhangcho rua tiah naa ruahmi um ahcun van kan chim ve law. Si si si. Ka lawm. Hi biakinn hi Pathian thangṭhatnak hmun a si tikah mi inn le lo kan va hlan tikah cun kan duh caan paoh kan hmang kho lo. Zarhpini voi khat lawng bak kan hman le nubu nih hman an duh tikah cawi chap mino nih hman an duh tikah cawi chap ti bantuk a si tikah le ma cu hlan teng teng an nan dih la ti hna um tikah piatana tlawm tete kan nei peng le ma cu tikah cun Khrihfabu mi zapi nih mah ten biak an nei salo zalong ten Bawipa thangthat u salo ti duhnak lungthin an neih bantukin biakinn kan van neih tikah hin mino zong nubu zong department kip le Khrihfabu pumpak cio zong kan biakinn a si tinak an nei le an zalong cang le cucaah cun pumh thathawhnak zong an nei hlacawn ding zong ah kan biakinn cutiang khatiang nan um le lo ti um ti lo in zan khuadei zong um khawh ti bantuk a si tik le rawl thlacamnak zong ah nubu pawl nih mah biakinn a si tikah cun ai ham min um lo zong zalong tein tuah khawh tinṭan kan tuah tik zongah kan biakinn ah tuah khawh a zeizong te mi ta hlan mi nak cha cun kanmah neihmi a si tikah khan kan cawlcangh khawh tikah Khrihfabu nih hin department kip nih hin thazaang kan nei deuh hrimhrim thazaang thar an la hrimhrim ai pum khawmmi zong cu hlan nakin kan ṭhawng cun cawn duhnak crusade tuah duhnak lungthin le cawn duhnak lungthin le zeipaoh zong ah hin thazaang biakinn kan nei cang timi nih hin tampi kan pek le cucaah cun thlarau lei zongah taksa lei zongah thazaang tampi biakinn kan neih hnu ahcun a kan pek ko ti hi ka hmuh ning a si. Sicun mah bantuk biakinn pi nan van cawk cang tikah hin Laimi biakinn caw ding timhtuahnak a ngeimi tampi an um ti thawng zong kan theih. E mah aa timtuahmi pawl sinah tah biacah na duhmi thapek na duhmi um ahcun mah te cu van kan cah ta law. Biakinn cawk hi Laimi biakinn a nei lomi sinah biacah ka duhmi cu zeitluk si tiah cun Denmark ka kal lio ah biakinn kan caw la tiah building committee zong an tuah cang nain mi cheukhat na biasi an phai i nu le pa nih thi le thau palh in rian kan ṭuan men kan cawk hngal le ramchung minung kan hmuh dah bantukin ai pummi zong min a van um ti lo bantuk hin hmailei ah kan Laimi kan fale pum lo in um tikah nu le pa thisen nu le pa thazaang alakin kan hman a si a timi an um tikah thachiatnak a lut le ma cu lio ahcun keimah an ka hal tikah ka rak leh hna bantukin ka kalnak paoh ka lehmi cu America ram siseh ramdang kan zoh tikah zei nih dah America ram ah hin minung tampi min a von tlu zumtu an rawk biakinn tampi lawng biakinn tampi tar pathum li lawng na hngakmi tampi an um a ruang kan zoh tikah piantharnak hrinṭhannak thlarau le biatak in Pathian thangṭhatnak a uar lem lomi cucaah cun vawleicung fimnak thiamnak kan ti bantukin kal a duhmi hna an si tikah cun kan fale an lungthin chungah nunnak taktak thlarau an co lo a si ahcun kan pawngkam ummi minung sinah hin a tlu ril dingmi le a lo tlau dingmi tampi an um caah Laimi nih kan umnak cio ah biakinn cawk kan timh tikah kan lungthin ah kan chiah dingmi cu mihi kutsakmi biakinn kan neih hlan ah Pathian nih a sakmi biakinn ah hin amah kan nunter i amah kan luhter i kan chungah thlarau in a kan umpi hnu ah ma cu hna nih kutsakmi biakinn kan cawk ahcun Laimi ca a hmun lai. Cuti si lo i thlarau cawlcanghnak le revival umnak hmun ca le piantharnak ding le khamhnak tlamtling kan pompi lo le kan kalpi lo a si ahcun hmailei ah thi le thau phawt in kan cawkmi biakinn hi Asia ram in a rak pemmi miphun dang hna nih hi kan cawkmi biakinn zong hi a rak satu le neitu Korea an si i atu chun ah pinlei ah fellowship hall ah an cauk tampi an kaltak an hla cauk tampi an kaltak hla cauk le Bible nih mi a kan hruai kan ti nain a nuntertu thlarau a um lo si ahcun hla a nun lo bia a nun lo si ahcun Bible le hla cauk nih hin lawng nih hin thlarau tel lo cun mi kan hruai taktak lo caah kan fale vialte nih thlarau an co i piantharnak biatak thlarau le biatak in Bawipa kan biak ko lai kan ti i cuti kan ruah hnu ah biakinn kutsakmi inn kan cawk si ahcun hmailei pi tiang in a hmun ko lai timi hi zumhnak mitthlam in ka hmuh le ka thlacamnak zong a si le Laimi vialte ramkip ka kip ummi zong cucu Jesuh Khrih min in kan sawm kan cah a duhmi hna si. Ka lawm tuk. Mah bantuk in caan na kan pek ca hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu phaisa a rel a rel liomi pawl he CRC an Khrihfa upa pawl an si. Biakinn an cawk khawh tikah hin zeitindah an feeling te an an i lawmhnak te khi kan van hal ta hna lai. Mah bantuk biakinn nan van cawk khawh tik khin zeitindah na lungthin um ke na feeling van kan chim ta law. Biakinn kan i cawk khawh tikah hin mi kanmah thil ti khawhnak a si lo. Kanmah Pathian bawmhnak thawng a si. CRC hi Pathian nih a kan dawt tuk ruang kan pek tinak in Laimi hi Pathian nih a kan dawt tuk ruangah CRC khuachung biak kan hlanh ti tun kan hmuh. Pathian kan thangṭhat. Kan lom. Nan cawk lio ah khan zei khi dah na ṭih na rak ṭih pah mi a um maw biakinn nan rak cawk lio ah? Ka ṭih mi hi maw? Hi biakinn kan rak cawk la khan Pathian zaangfahnak thawng in ṭih mi ka rak nei lo. A ruang cu Pathian nih lam a kan hruai lai i zeizong vialte a tlam a tling ko lai ti zong kha zumhnak ka rak nei pinah cun hi kan biakinn kan cawk tikah hin kan cawk hlan te hin tangka hi a sin in kan sin dihmi si tangka kan rak neih ciami si tikah hin biakinn ka cawkmi kong ah hin ka thin pakhat hmanh rak phang lo. Kai lawm. Se kan i lawm. Ka pa nang ta biakinn nan rak cawk lio ah hin ke zei zei bantuk te kan tuah ruang khin dah kan cawk khawh tiah na na ruahmi um ma? Eh ka Pathian sinah thla kan cam le Pathian nih mi lungthin chungah rian a ṭuan le khakha biatak tein biakinn cawk khawhnak dingah kan neih lo chin te kha thawh cio ruangah Pathian sin thla kan cam ruang kan cawk khawh ding ka ruah ko. Ah, se kan i lawm. Ah, si cun biakinn nan van cawk khawh tik khin na feeling mipi sinah biakinn a caw rih lomi sin hna khi Khrihfabu pawl sin zongah cah ding na van ngeih ahcun van kan cah ta ve law. Ah, Pathian sunparnak ding ahcun mah minung pumpak in a si khawh lo caah Khrihfa sinak in zate thinlung lungrual um selaw cun Laimi paohpaoh zong nih Khrihfabu nan cawk khawh ding ti zumhnak ka nei ko. Biakinn nan van cawk tikah hin na ruahnak tluk in a rang ah maw nan cawk khawh maw nan ruahnak leng in dah hnu deuh ah khin nan i timhtuahnak ning in nan caw kho maw biakinn he a kum le a caan khi? Biakinn kan cawk hi kan i timhnak leng pin rang tuk in kan cawk khawh. A zei ruang ti cun mipi Pathian le biataknak an neih ruang le Pathian thangṭhatnak hi mi ramdang ah biakinn hlan le mi biakinn hrawm a har tuk ruangah teirialnak Pathian ṭihzah buin hi biakinn hi rang tuk in kan i timh leng pin kan cawk khawhmi si. Lai miphun zong nih hi bantuk chatkip zong nih i zuam chin lengmang u timi mi biakinn hlan a har tuk ruangah biatak tein nan Khrihfabu cio tha pe u timi kha lawmhnak he chim ka duhmi si. Ka lawm. Nan caan nan van kan pek caah tampi kan i lawm. Atu ka khan hi CRC i an youth pastor Sia Sang hi khan si. Atu maka hi CRC i an church pastor Samuel Lian Hre khan si. Hika hi a office khan a ṭhutnak hi CRC a mission director Sia Biak Lian Thong khan si. CRC nih an lak tharmi tukum kum thong hnih le kum 15 an pastor pa si. Mah biakinn hi zeizah hrawng dawk na kan chim kho hna ma? Si, mah biakinn hi building in pahnih si, a sanctuary he gym fellowship hall he pahnih in ting 11 in kan cawk mi si. Mah biakinn nan rak cak le hin ka palh sualmi na timi silole pakhat pakhat rem awk si ti na ruahmi zeital um ma na kan chim kho hna ma? Si, mah biakinn kan cawk lio hin a biakinn hi cu kan duh ngai nan parking he a tlawm tikah khin a lai i parking lot hi kan caw kho sual lai lo timi te nih khin cun a ka donh mi te cu um i sinain Pathian nih a kan pekmi si caah hi parking lot zong hi kan cawk khawh ko lai ti zumhnak kha khan kha cu kan nei ko i mah te tu kha hna kan hnawh deuhmi cu si. Biakinn cawk tikah hin phun hnih um i kannih hi cu Pathian nih thluachuah kan pek i cash in kan cawk dih i a ṭha ngai. Sinain a harmi cu biakinn a man i det timi hi a caan sau ngai pek hau i anmah nih hin ting 16 an rak hauhmi si kanmah biakinn zong hi. Mah te khin kan i det i anmah nih ting 12 tang an ṭum duh lo lungsau kha hau lungsau deuhmi kha i tei si i Pathian nih hin lungsaunak a ka pekmi cu kan kan member pawl nih biakinn cawk an duh tuk i ting 12 zong pe cang ko an ti zong hin ka duh lo 11 cung hi ka kai duh lo a hnu bik cun anmah nih ting 11 an kan pekmi si i unau dang pawl Khrihfabu dang zong biakinn cawk nan i timh te khin khi lungsau deuh khan zoh ko law i macun finance ding si zong ah hin khi bank cai biakinn cai phaisa cawimi khi bank khi an tampi i khi khi anmah le a ṭha deuhmi bank le interest tlawm deuhmi tu khi zoh hmasa u timi khi keimah nih kan duh piak hna. Na biakinn nan van cawk tikah hin Laimi Dallas Forward ah te mah hin Laimi ah hin biakinn ngei hmasa bikmi nan si. Laimi cu puai ṭukṭak le tuahmi tete hi kan ngei lengmang a bu tein kan um tikah hin mah nan tuah tik hin nan biakinn hi an hman lengmang ti kan theih i mah nan an ter tik hna khin tah zeitin dah free maw nan hmanter hna maw zei bantuk khin dah nan hlanh tawn hna timi te zong khin kan chim law mu cun hman a hnu te hna ah pakhat khat Laimi nih tuah kan duh ah hlannak khawh te hna khin nan si ma zeitin khe nan nan biakinn nih phunghram nan ngeihmi te hna um ma? Si, mah biakinn hi kanmah ca lawng si Laimi zapi ca hman khawh ding in kan cawkmi si i a man balte hi cu a free lo i sinain Sunday school te bantuk le vei meeting tuahnak phun te bantuk hi crusade phun lei khin cun free in kan pek hna. Sihmanhsehlaw CND te bantuk cun nupi ṭhitnak te bantuk cu a man kan lak i nupi ṭhitnak kha cu gym lawng an kan hlan ahcun 1200 si a biakinn he cun 1700 kan lak mi si. Cun CND hi cu biakinn gym khi a rawh tuk caah 2500 in kan vei mi hna si i midang hlan a kan duhmi zong zeiti pawl zapi ca kan on ko timi kha vun chim chih ka duh. caan na kan pek caah kan i lawm. Tu gym ka dirnak hmun hi CRC an fellowship hall si. Bu kip in an pastor te an kawh hna i hika hin rawi ṭinak an tuahnak ding si. Tu nan chuahmi pawl hi zeicah nan sinak an chim kho hna ma? Kan chim khawh hna tling taktak kan chuan le tu hi. Ikai hi bekin a si, cun ka hi voksa a si, cun hika hi chimhui le arsa lai arsi. Na pumpak in siseh, zeitindah na feeling sinak an chim kho hna ma? Si, tampi kai lawm. Hi bantukin biahalnak CCN nih nan van ka tuah tikah keimah personal anin tampi kai lawm i cun CCN nan cung zongah tampi kai lawm ti kha bia hmai ṭhin chim ka van duh. Cun bia na van ka halmi ah khan na feeling tiah keimah personal feeling ti kha a si caah khan hi CRC Khrihfabu hi an chim cang bantuk le an tuanbia kan zoh tikah minung tlawmte rak thokmi a si. Minung 30 le zeimaw te lawng rak thokmi a si tikah hi bantuk i biakinn ṭha taktak gym te hna kan van zoh tikah biakinn kompong te hna kan van zoh tikah hin kan nih Laimi caah cun a sung tuk tikah hin lunglawmh awk lo hi a ṭha lo. Mah caah cun ka lunglawmhnak hi hmur le kaan hi ka chim kho lo. Mah caah cun hi bantukin CRC Khrihfabu nih biakinn ṭha tukmi Pathian nih a kan pekmi hi kan i lawm taktak ko ti kha keimah ka feeling cu si ko ti kha ka van chim duhmi si. Zeitindah CRC mission nan rian ṭuan ning cun pei zah hrawng nan thlah cang timi na kan chim kho hna ma? Si tampi kai lawm. Kan nih CRC Khrihfabu nih mission kan thlahmi pawl hi Kawlram lei deuh ah khi si. A fawinak in van chim ahcun Mindat ah khin pali kan thlah. Cun Mandalay dang ah khin pahnih kan thlah. Cun Rangoon lei ah khin pahnih kan thlah. Cun thlanglei Laitla Kampalet hrawnghrang ah khin khika khin minung pahnih kan thlah i a dihlak in kanmah mission department nih kan thlahmi hi minung pariat a si. Cun nu nubu pawl nubu nih an thlahmi hi CRC mission department kuttang a um seh ti an ti caah anmah mission CRC nubu pawl nih an thlahmi zong hi kanmah mission department kuttang ah atu in hi cu a um cang caah nubu he kanmah mission department he kan thlahmi hi atu hi a dihlak in minung 18 hrawng hi an si. Cun prison ministry te hna thongtlami hna zohkhenhtu va pe chantu va bawm chantu te pawl hna rian hna ṭuanmi minung tampi an um. Mah caah cun atu hi a minung in cun minung 18 hrawng an si. An rianṭuannak kan zoh tikah an awngmin minung tampi Khrih dawtnak an thei i thawngpang zong thlakhat a voikhat an van kan thanh lengmang. Mah caah cun CRC nih kan nih mission kan thlahmi hi kan awngmin taktak ko Pathian thawng le anmah rianṭuannak thawngin Pathian kan umpi ti kha tlawmte chim ka van duhmi cu si. Tampi kai lawm. Atu hi CRC gym an luhnak dingah timhtuahnak an neih lio si. An pastor pa an hawipa Pastor Bob nih a tennak caan si lai. Mah bantuk biang ṭhapi nan cawk khawh tikah zeitin nangmah pumpak in na feeling zeitin a sinak kan chim kho hna ma? Si kan chimh khawh ko hna. Hi bantuk in biahalnak hna nan kan neih ta tampi lunglawmhnak ka nei. Hi bantuk biakinn kan cawk khawhmi hi lunglawmhnak hi kaan chim khawh a si lo. Zei ruang ah tiah cun Laimi hi American ram kan phanh tikah mi biakinn kan hlang i duh paoh in pum zong kan i pum kho lo, a caan zong kha duh paoh in kan hmang kho lo. Cun kan fale ca zong ah hin lungrethei taktak in khua kan sa. Tu kan cawk hlan zong ah hin harsa taktak in mi biakinn hlang in kum tampi kum sarih chung kan cawlcang i atu biakinn kan van cawk tikah hin kan thaw chuak i lunglawmhnak hi kaan chim khawh si lo, kan i lawm taktak. Atu cu zalong tein nu le pa zong siseh, mino zong seh, kan fale zong seh, zalong tein Pathian kan thangṭhat khawh. Cun kanmah Khrihfabu zong si lo, lawng zong si loin a lenglei kan pawngkam Laimi hawidawt ca zong ah hin zalong tein thangṭhat khawhnak ding tiang zong hi kan saduhthah a si. Hmailei ah Pathian nih thluachuah kan pe sehlaw hin hak in ṭha chinchin, zalong chinchin in Laimi ca seh Pathian ca sunparnak si ko seh tiah cucu lunglawmhnak ka van chimmi si. Lunglawmhnak tam tuk kan.